Pamiarsa, pawangunan shortcut titik 5 miwah 6 ring wewidangan Désa Pegayaman, Sukasada, sampun puput kantos 100%. Shortcut puniki karesmiang langsung olih Gubernur Bali, Wayan Koster, ring rahina Soma, tanggal 30 Désémber 2019, rahina mangkin. Sajeroning pawangunan margi anyar Singaraja Mengwitani utawi shortcut titik 5 miwah 6 ring Désa Pegayaman, Kecamatan Sukasada, sampun sida kapuputang. Manutin seseleh ring lapangan rahina Redité tanggal 29 Désémber 2019 rahinané dibi, kakantenang makudang pamikarya kantun abdabin ring kawéntenan srana antuk ngresmiang shortcut taler kantun nglanturang pakaryanipun. Shortcut karesmiang olih Gubernur Bali Wayan Koster rahinané inuni. Nanging sadurungnyané kamargiang upacara melaspas miwah macaru sané magenah ring jembatan shortcut. Pejabat Engineering Pembangunan Jalan Baru Batas Kota Singaraja Mengwitani, Ketut Agus Setiawan latarang, pamidabdab peresmian shortcut sampun kaurati becik. Nénten wantah ngamargiang peresmian taler kamargiang pamelaspasan ring tigang titik. Mangda kauningin shortcut titik 5 miwah 6 selantang 1.950 méter, madué lantang jembatan kantos 40 méter, miwah margi selantang 1.740 méter. Pawangunan puniki kakantenang nelasang prabéa kantos 140 miliar rupiah. Samian anggaran pawangunan konstruksi masumber saking APBN sané kalaksanayang salami 14 bulan utawi samas 18 rahina. Komang Yuda, Bali TV.